Shiga ni hpe hkam madat la nga ai tsawra ai nu wa mung chyingsha ni yawng ngwi pyaw hkamu ja nga mi ga law. Ya teng kaw na 2024 ning, February praw 1 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Daw Shi Atu kaw na hti shana sa wa sa na re. Ya hti shana sa wa na shiga ni gaw, Palawng dingsa kaw dap jung nga ai Myen hpyen gumshem dap hpe KIA ni htim gasat ai shiga. Malangdung mare hte Shi-it Yang mare masha ni kawn, Gwi hka kaw nna Seng Tawng mare de hprawng yen wa ai mung shawa ni hpe malu masha sa du karum jaw ai re. Namya kaw dap jung nga ai Myen hpyen gumshem dap kawn, hkrun lam hkawm sa hkawm wa mawdaw nkau hpe hkap jep nga ai shiga hte kaga sawk tam da lu ai shiga ni hpe hti shana mat wa na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA masat 3 dap ba, masat 27 dap dung, Ulangba ginwang Palawng dingsa kaw dap jung nga ai Myen hpyen gumshem dap Hkalaya 250 dap hpe, February praw 1 ya jahpawt hkying 8 jan daram kawn, KIA hpyen hpung ni htim gasat nga ai lam na chye lu ai. Matut nna mung htim gasat nga ding yang re hpe sagawn chye lu ai. KIA masat 3 dap ba ginra hta, KIA pawng hpawm hpyen hpung hte Myen hpyen gumshem dap lapran, gasat poi ding yang ngu na byin nga ai re hte, KIA hpyen hpung ni gasat zing la lu ai Myen hpyen dap mung law law nga wa sai re. Malangdung mare hte Shi-it Yang mare masha ni kawn, Gwi hka kaw nna Seng Tawng mare de hprawng yen wa ai mung shawa ni hpe February praw 1 ya shani, shan malu masha sa du karum jaw ai lam nga ai re hpe na chye lu ai. Sa du karum jaw ai hta, Malangdung hte Shi-it Yang mare na mung shawa marai 30 kawn sa du nna, Seng Tawng mare kata hprawng yen nga ai mung shawa ni hpe shat htuk 2300 sa du karum jaw ai lam na chye lu ai. Gwi hka hpyen majan a majaw hprawng yen nga ai hpyen yen mung shawa ni hta, malu masha hte kaga dinghku kata lang ra ai arung arai ni mung ra nga ai sha n-ga, hpyen yen mung shawa ni ya aten du hkra kadai mung, tinang mare buga de n lu wa shi ai re hpe, shi sawk Uru Brang tang madun da ai re. Hpakan ginra Longhkang hte Seng Tawng mare ni hta Myen hpyen gumshem dap kawn, daru magam ahkang aya zing madu la kau ai masum ning hpring n ra shawa n-gun madun ai lam hpe, February praw 1 ya shani nsen zim ninghkap n-gun madun ai re. Shawa ninghkap ai hku nna ning-gun madun ai lam gaw, shaning shagu ngu na galaw nga ai re hte, Seng Tawng mare hta gaw nkau gat seng ni hpaw ai lam nga ai rai tim, law malawng gaw seng ni hpe pat da ai rai nna, Longhkang mare hta gaw mare ting ngu na seng ni yawng pat da ai sha n-ga, hkawm sa hkawm wa ai lam mung kadai n nga ai ngu na daram re hpe na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap kawn daru magam ahkang aya zing madu la kau ai gaw, 2021 ning February shata praw 1 ya shani kaw na rai yang, ya dai ni 2024 ning hta gaw masum ning du nga sai re hte, Myen hpyen gumshem dap hpe ya na zawn, ahkang aya zing madu la kau ai lam hpe amyu sha yawng ngu na daram, n ra sharawng ninghkap nga ai gaw, grau grau sawng wa nga sai re hte, seng ang ai salang ni maram da ai hpe shi sawk Uru Brang tang madun da ai re. Myitkyina ginwang, Mayan ginwang daw, Ura bum ninghtawn, Hukat mare hta, mare mung shawa ni shingnu shingbyi na matu, mare nnan bai gaw de jat na lam na chye lu ai. Mare nnan gaw de jat ai hta htinggaw 500 ram lu nga na matu, Myitkyina ginwang ni woi awn let, htingput htingra n lu ai mungchying mung shawa ni a matu yaw shada let gaw de jat ai re lam, mare gaw de komiti salang ni shana wa ai re. Htinggaw 500 ram nga na matu yaw shada ai rai nna, amyu sha yawng myit hkrum ai hte jawm nga na matu re nga na ya na zawn tsun ai. Ndai gaw htinggaw 500 ram lu nga na matu yaw shada ai. Bai na, Jinghpaw hkai n re ndai kaw nga ai, Ruti Sam amyu ni, anhte Wunpawng Hpan Li Su ni, dai na hpyen yen daw nga ai mungchying mung shawa ni, dai ni na matu rai nga. Shawng de Hukat mare hta gaw htinggaw 70 ram nga ai mare rai nna, nta langai gaw htinggaw mali manga majaw nna rawng ra ai majaw, mare nnan bai gaw de jat ai re hpe sinna shi tang madun da ai re. Shiga ni hpe hkam madat la nga ai tsawra ai nu wa mung chyingsha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law.